Omo haino chwrairokno kaham lama tisana bagwi o sani salni dino chwrairokno football khela mwrwngjak kha. Thinang Club, omo wngkha Jompuijala Kendra School bisi Bergi school o belai kheno kaham khlaina bagwi Thinang Club ni twijlung bai khela mwrwngjak kha. Chini chwrairok baksa baksa khela no sok kwrwi. Omo hai Thinang Club song khe borok chwrairokno khela rok mwthangwi tongo kaham lamani bagwi. Tabuk o kamini lukuni prothom kok kwchar kha, khlai naidi. Acha, takhukni mung khe tamo wngkha? Ang mung Haricharan Kholai. Acha, tabuk je obo hai je khela jora jora je thwngjagwi tongmani, je agi thwngya wngwi tabuk thwngmani obo chwrairokni bagwi kaham da na khe hamya da? Obo chwrairokni bagwi to kaham no. Kani kisa aro to kisa gap hai wngwi tongwi tabuk agini se chwrairok drug ni hoite to hai tongkha khela o hai maso kani kwtham se wngna nango hwnkhe teibo borok salo, salo waisa practice khlai mankha to kaham teibo khlainani wngthung ta. Acha, hwnkhe takhuk nini para khe borok kha? Ang Debcharan Bairagi para. Acha, o khela kubuni kunu parani borok bai jani khe club ni hoite da khela khlaijagwi tongmo? Obo chini parani club, sikla rokni Thinang Club hoite songchajagwi tongo chwrairokni khela. Aswk da. Mwnai nini mung khe tamo wngkha? Ang Sumi Debbarma. Nwng khe biyang team ni wngwi? Ang yang team ni. Ni nong para ni bung khe? Duhram. Duhram para. Acha, ni nwng abo khelangmani bahai te chajak, obo hai khe khela wngwi da tongna nang? Chini chwrairok khela thwngwi da tongna nang? Ang khela phaimani belai khe chajak kha. Khela thwngna nango. Drug rok chamani katio. Haikhe chini chwrairok thwngna nango. Aswk hambai.